Malawi Today. Ndi anamuphadala rafu tumekuwaye kuti chilima apite kumaliro ndikumpatsa ndege yonongeka based on evidence. Is political propaganda, innuendo, evidence based. Mkulu uyu kwa amene akumudziwa ndi munthu amene amayankhula zinthu mosapyatira. Pena umatha kumadabwa kuti kodi mkulu ameneyu samaopa? Kodi mkulu ameneyu amakhala kuti? Ali m'Malawi muno kapena ali kunja chifukwa nde mkulu yamangokhazula ndipo sanyengerera. Tatiyeni timve zimene watibweresera apa, zimene adanenapo response yake ku ripoti ya ndege imene idatulusidwa ndi a BFU. Mudziwa bwino kuti ripoti lidatuluka koma mkulu ameneyu amalipanga analyze ripoti lija mmene akufuna kutiuzira apamo. Ndiye tatiyeni tikhale limodzi timumve kuti mkulu ameneyu watibweresera zotani. Ndi anamuphadala rafu tumekuwaye kuti chilima apite kumaliro ndikumpatsa ndege yonongeka investigation yatuluka. This is based on evidence. Is political propaganda, innuendo, evidence based. Kujogera ku Germany akunena kuti ndege was not supposed to fly. Si mafunika kuuluka. Amalawi ngati ndege si mafunika kuuluka. Chimene Army General analolera kuti Vice President wa dziko akayikwere ndi chani, unless there was a plan, unless they knew kuti at some point ndege ikagwa. Ali anthu ena mu ndege moja amene anabisala ndipo atafika flying zone anayamba kuwapha anthu acha mpaka nachi ino ndege yakutiko yagwa. Anthu amayaka koma mpaka nakuonesa kuti achira kudula minyendo, kudula ndi chenso ndi chisowo kandi chikwanje kaya ndege sima kudula. I mean sima pakachoncho ene ndege manager inagwa poyera pamalo kuti pakanakhala ma survivors. Investigation iyi ikulula pakali panopa ineyo nditakukuuzani kuti chimene chikuchitika ku military ku Malawi Defense Force chikuonetseratu kuti dziko lija latengedwa ndi mbava, latengedwa ndi dzimbalangondo. Amalawi mubwere pamodzi, remove these people. Mukapanda kwachotsa anthu amenewa makamaka Valentino Phiri, he is not supposed to be Army General. Menemo ndi mmene walongosolera mkulu ameneyo. Palibenso kuyikira ndemanga ina iliyonse, izo ndi zimene iye wakamba. Nde kufikira nthawi ina ife tingoti mwakoma nonse zikomo. Lero tili wanangwa kungata mwe urumbi mwe kunzuzu mwe na kukaronga kuzomba mwe ulimbi mwe mulanje mwe vitanga vikagona kungata mwe urumbi mwe kunzuzu mwe na kukaronga kuzomba mwe ulimbi mwe mulanje mwe vitanga vikagona. Pakupoka wanangwa palije mwanakasi palije mwana mchoko palije muchekuru ndicho chikawa Malawi. Pakupoka wanangwa pale vipyo na kufa maji ya kuzura vitanda vikugona ndicho chikawa Malawi. Pakupoka wanangwa pale vipyo na kufa maji ya kuzura vitanda vikugona ndicho chikawa Malawi.
vakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa vakatifwira lero tiri vanangwa vakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa vakatifwira lero tiri vanangwa katamwe uzumwe urongimwe nakukaronga kuzombamwe ulimbimwe unanjimwe vitanda vikagona katamwe uzumwe urongimwe nakukaronga kuzombamwe ulimbimwe unanjimwe vitanda vikagona vakubuka wanangwa palive mwanakazi palive mwana mchoko palive muchekuru icho chikawa mubavi vakubuka wanangwa palive mwanakazi palive mwana mchoko palive muchekuru icho chikawa mubavi vakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa vakatifwira lero tiri vanangwa vakakakikira ise mwakuti tifatulike chifukwa vakatifwira lero tiri vanangwa kungatamwe uzumwe urungimwe nakukaronga kuzombamwe ulimbimwe unanjimwe vitanda vikagona kungatamwe uzumwe urungimwe nakukaronga kuzombamwe ulimbimwe madzulo ano ndipo president wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndi amene watsogolera mtundu wa Malawi kudzalandira matupiwa kuno ku bwalo la ndege. Moti mene ndikuyankhulamu ndikuti ndege yomwe yatenga matupi a anthuwa tsopano ikufika pano pa bwalo la ndege, ndipo kuno kwafika anthu osiyanasiyana ndipo tu onse nkhope zawo ndi zachisoni, nkhope zokugwa, ndipo ena akukanika kugwira mtima moti akhetsa misozi ndithu. Nthawi yowawitsa kwambiri ku dziko lino. Kuno kwafikanso nduna zaboma, kwafikanso akuluakulu ogwira ntchito zaboma. Tikudziwa tonse mtima kuti Mulungu ndiye amadziwa zonse, ndipo mene anakuliranso mtsogoleri wa dziko lino ku mtundu wa Malawi kuti zonsezi tizikize manja tipitirire kupemphera kuti mizimu yawo iwuse mu mtendere. Ndege yomwe yatenga matupi
malemu onse tsopano yayima pano pa bwalo la ndege ya mtundu wa helikopta, ndipo tikuona atsegula chitseko kutsogolo kwa ndege imeneyi, pamene mainjini yake tsopano